Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mes a traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahía di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, for di leu o fo'i laman, refugio y solitud, puro y elevo. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta, playa di alegria, rosea pa viajero, for di leu a fo'i lamá. Refugio pa solitud, puro y elevo, Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion y esencia y deseo, y continente patera, trampolín abierto, caminda vida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar. Bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Seth, ta un placer pa tin pa por a bin cerca bo. Nos sabi cu nos a bin combersa relaciona cu e hecho cu un canto pa Corsou e aña kinanan ta dedica na bo persona, un persona cu den varios tereno como compositor, cantante, escritor, artista multifacetico, actor y pintor. Pero nos a bay concentra awe riba e parti di composicion y cantica y tambe bo empeño pa canta pa Corsou. Pasobra mi kier sa cu abo ta personificacion di un homber cu a canta pa Corsou anto cu a logra domina e melodianan cu ta yega na curason di hende cu n'e prome momento e ta laga un impacto pero despues di ese impacto ta bira cada bes mas grandi. E ta bira un kos subhetivo di kada yu di Kòrsou riba su mes, pero ku ta forma tòg e totalidat ku abo a vishoná un dia nos lo ta uní. Pregunta, Yuda mi wak e yabi, e fórmula ku bo ta usa anto pa kanta den diferente ritmo. Mi ta gradisido pa bo invitashon, e espasio ki konsedí na mi. Mi ta gradisido na e E yamada kultural pa Kanto di Kòrsou sea dediká na mi persona òf na mi karera, no ta na mi persona, sino ta na mi karera artístiko. Bo ta hasi un bon pregunta. Di unda esei ta bini? Esei ta bini pa motibu ku ami tambe meskos ku hopi ku a bai mi dilanti, ku ainda ta na bida i hopi mas ku lo bini ku poder di Dios, mi a komprondé ku mi ta un produkto Karibense. No ta un produkto di un isla Kòrsou simplemente sin mas, sino mi ta un produkto di di. di un mundu, manera nan ta bisa den palabra historico, mundu nobo. Anto e mundu nobo e a produci su propio zonido, su propio palabra, su propio pensamentu, su propio enfoke ku awe nos ta manera nos ta den e totalidat ei. Anto esei mi ta un kos bunita ku nos mester eksplorá. Nos no mester tin miedu di imitá nada ku ta bon. Nos mester stòp di imitá loke ta robes, loke ta malu, etsetera, etsetera. Den e konsepto ei, den e kuadro ei, m'a utilisá ritmonan karibense, ritmonan merikano di sur, sentro i norte, ritmonan europeo i si tin mester ritmonan oriente tambe pasobra tin un kos no nos idioma, nos lenga, nos papiamentu ta un lenga ritmiko ku zonidonan di diferente pero bon bo tin e zonidonan normal ku ta e silabanan a, o, i, e etcetera bo tin e zonidonan di garganta ku ta g, g etcetera i bo tin esnan di nanish ku ta ñ, ku ta mb, ku nd ke mende nos tin un fasilidat den nos komunikashon sosial kaminda nos ta usa e tres diferente angulonan aki ku ta hasi nos masha riku pa nos no ta para ketu. Nos ta kla pa nos zundra otro, nos ta kla pa bringa ku otro, nos ta kla pa pero nos no ta kla pa selebrá nos nos rikesa. Entonces mi ta haña ku mi ta lamentá. Den mi músika mi ta purba na selebrá rikesa den tumba, den wals, den leba mai ku ta di Europa di ke mi wak promé ku mi bira mi mes mi tin ku tuma e edukashon ku mi tata ku mi mama a na mi. Anto ta segun ku mi ta krese, segun ku komo baby mi ta gatia, mi ta lanta, mi ta dal abou, mi ta haña rasku, mi ta yora, etcetera. Segun mi ta bira grandi poko poko mi ta forma mi mes. P'esei mi ta mira pais Kòrsou komo algu ku no por faya. Pasobra tin muchu rikesa. E ta pone riba un punto stratégiko astral. Ma nos no ta papia riba e kos, nos ta pensa riba e kos, nos ta pensa riba kon nos ta bisti mas bunita, kon nos ta papia malu ku otro mal lihe, kon nos ta mustra dede riba otro, no mustra dede, tin tres dede ta mustra riba mi mes, etcetera. E músika di Kòrsou mester haña mas kobertura, mas mester abrié, no por keda den un kashi, no por, no por, nos ritmo, nos idioma ta asina, ta abrí. Awor pregunta, bo a kanta Varios ritmo, balada, mazurka ku mi ta haña eksepshonal pa no ta musikal so, instrumental, sino tambe kantá. Mi ta mi ta asta na Hulanda ya nan mi ta duna demostrashon ta kon ta baila e mazurka kantá ku ku masha pikete. Pero e punto ta, ki bo ta haña promé? Bo ta haña e teksto den bo kabes, e liña korá di kanta Kòrsou ta bin promé òf e melodia ta bini òf e ritmo? No, mi ta kere ku un hende ta biba a ta nanse ku e empeño di loke ta. Laga nos bisa bo ta gusta kolo kòrá òf bo ta gusta kolo blou, bo ta gusta kolo blanku etsetera etsetera. Anto segun bo ta krese bo ta bai bistiendo kòrá. Bo por lanta bisti tur na kòrá, anto riba un dia bo ta mira ku tur na kòrá no ta keda bo nèchi. Bo mester bai kolo kòrá por ehèmpel e kolo di e sterk e fuerte si kolo of bo mester kombine kòrá blanku ku kòrá of bo sa etsetera. Men segun bo ta bai bo ta bai ta moldeando esaki. Referiendo na e ritmonan na e manera bo spesifiká ei m'a sali semper for di e persepshon di unda mi ta bini. Segun m'a krese bira grandi ku m'a bai Ku mi bai por ehèmpel Jamaica anto ku mi ta tin e ya e suerte di a mira Bob Marley hopi seka anto ku mi a komprende kiko ta reggae mi a realisá ku reggae ta un kombinashon di wals ku mazurka. Loke hopi hende no sa. Hopi hende no sa i loke ta pasa ta ku Jamaica, Trinidad, Cuba, Santo Domingo, Sur America, tur ta tin tur e ritmonan ei. Pasobra europeanonan a bin riba tur e kontinentenan, riba tur e islanan. Awor nos a kai den un diskushon ku mi no ta holandes, mi no ta europeano, mi no ta este, mi no ta este, pero ki bo ta anto? Pasobra bo tin ku bisa si ki bo ta, bo mester bo mester bisa si, bo mester pone si bon ki bo ta anto. Ke men di. Kiko ta bin promé? Den kaso tempu mi a kuminsá skibi nobo nobo, mi ta tin hopi inspirashon ta bin melódiko. Kende mi tin un melodia masha bunita mes. Anto bo ta kore skibi e melodia anto bo ta bo ta primi un teksto aden. Mi ta menshoná nòmber di un defuntu músiko masha grandi mes na Kòrsou ku yama Amarès, Amores. Amores ta e barbero ku tabata biba na Trapsteeg ei. Ta e pa kua nan a kanta Ayana seri trapi ta bibu. Ta sa ta sapaté ta un barbero ta ta pero nan a kanta sapaté pa motibu dje kansion mi ta kere e hende ku a skibi a a e ta kana mihó den dje. Eksaktamente Amarès a bisa mi un dia mi ta kòrda mi a kaba skibi mi a kaba presentá na Kòrsou mi promé disko internashonal mi ta konsiderá ku ta mainta tempran ku un pan anto Amarès di ku mi. Ambo, bo tin liñanan melódiko masha grandi, masha bunita mes. Bo sa bo tin ku buska drechi di siña bo bo literatura, bo teksto, pasobra ta masha importante ku ora un hòmber tin e pensamentu, melodianan ku esnan grandi pa e teksto ta kuadra den su ekspreshon. Esei a pone mi bai siña papiamentu. Abo kon bo siña papiamentu? Mi bai skol di papiamentu manera hopi hende por a bai etcetera etcetera. Ami a bai simplemente ma ku e bukinan di papiamentu ku ta mas o menos treshen piku buki, m'a sinta m'a lesa Edward de Jong, Pierre Lauffer, Luis Daal, Alice Juliana, Francisco Tronco, Edward, Edward de Jong no me escapa, Mickey Hart, Imelda Valerianus, asina Guillermo Rosario, asina un cantidad, Lucila Seth, Nidia Curie, asina un cantidad di hende cu na dado momento Atrabes di loke mi ta lesa kon nan ta skibi papiamentu, kon nan ta interpretá papiamentu, m'a enrikesé mi vokabulario di papiamentu ku di kua for di dje m'a krese, krese, krese i te dia djawe mi ta masha, masha, masha agradesido na mi pais, na Dios Tata Todopoderoso, na mi mama, mi tata, na mi pueblo, na bosnan tur ku ta karga mi konstantemente. Awor si bo kier a recomenda of duna sugerencia pa otro cantantenan tambe. No ta cantante ta skibi si, cantante ta canta, cantante ta interprete. Correcto si. Dispensa mi ta interrumpí. Y compositornan prepara material, escritor. Mi ta kere cu nos mester Prepara material pa un canto pa Corsou cu no ta balada so. Kico mester sosode pa push'é den e dimension mas grandi? Mi ta kere e rikesa numero uno ta historia di nos pais. Ke men di manera awor e den e parti post, ke men di e parti anterior, antesala prome ku nos a kuminsa graba. M'a laga laga abo i amigunan ku ta skuch'ei, m'a laga nan tende un dedikashon na Reina Nzinga, Nzinga, Koningin Zinga, manera nos sa na skol. Un historia ku entregá mi fe dia mi ta mucha, el a keda persiguí mi, bo por bisa. Anto bo aki na grandi, bo aki na e komodidat ku mi ta komo kompositor, eskritor, poeta, tur e kosnan ku bo menshoná, mi ta masha agradesido. Ma e ku mester mi ke fe mucho mi ker hasié pero awor mi ta mi tin ku papia di Zenga pasobra nos ta desendiente di e pais di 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 Zenga ke mende mi ta invitá tur hende pasobra nan tur tin internet ke mende subi riba internet por skibi Nzinga anto bo ta wak un historia masha bunita mes di un posiblemente e úniko reina reina mi ta ripití pretu. Ku Afrika a konosé. Ta e úniko reino, òf e ta ta reina i tabata guerriero alabes, ku a opstukalisá e realidat di nogoshi di esklabitut i etsetera. Un ser ku a dominá e realidat di Portugal den Afrika, etsetera, etsetera. Un historia masha bunita mes. Ma nos ta desendiente na Angola, ta reino di Angola. E negoshi di katibu a pasa inmensamente riba e parti aki. Ke mende si bo si bo tin historia, mas bo konosé di historia, bo tin mas matis, bo tin mas bo tin mas produkto, bo tin mas bo tin mas skina ku bo por saka afó unda bo inspirashon ta bin. Pero si bo no ta lesa, bo. Bo no ta amplia bo mente, bo ta keda den un huki, den me huki, den me huki, den no me ku no me, me ko, me ko. Elevashon di bida ta atrabes di bukinan, pa kuminsá mene bukinan sagrado, mene Biblia, etsetera, etsetera, etsetera. Ma manera ta tin un famoso eskritor, famoso famoso ya ta tin su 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 revista ta bisa mas bo lesa mas bo pensa. Meni ta un realidat nos no mester tin miedu pa haña sa mas kos. E echo di nos keda aki bou nos tur bonchá riba otro mene kakalaka den un den un kaha di sapato nos tur ta bringa pa sali pero ora esun ta yega e otro ta trek bia bou kuné òf kangreu tambe ta asina. Mi no ta kere esei ta nos pueblo no ta nada mas. Awor den forma modesto bo a bisa e resumen ku mi a hasi no, un hende ta kompositor, kantante, eskritor, artista pasobra bo ta aktor tambe i tambe pintor, bo no ta haña hopi dje kosnan den un hende. Ta bisa mi a puntra bo ta kiko ta bin promé pasobra por ta tin bia tambe promé ke kantika ta bin imágennan ku a obligá bo wòrdu. ku asta bo mester mustr'ele den bo eskultura i den bo pintamentunan pa komplementá e kantamentu. Yuda mi indagá un Mi ta kere, mi ta kere tur ta e kompletashon di un personalidat, di un karakter, di un mundu. Nos mester sali for di e e pensamentu di ku nos tur ta un mundu riba nos mes, anto nos tur ta komponé E mundu grandi ku di kual nos ta dependé, nos ta kombibí di dje. Nos tin ku komprendé ku tur ora bo hisa kara bo mira streanan na firmamentu, na shelu, ku nos tur ta un strea. Nos tin ku siña relatá nos mes dentro de e totalidat natural ku nos ta biba den. I no kere ku nos ta aki komo algu. Pasahero si, pero algo ku a kai feshel no. Nos tur, kua tur yu ku nanse haña bendishon kosmiko pa ta un pa ta un un forsa, un energia riba su mes, dentro di energia total. Meskos ku nos kurpa ta komponé di molúkulonan ku ta bai forma nos kabes te pia, igual nos ta forma parti dje mundu su kabes te pia. E promé tèmpel traha pa Salomon ta un kurpa humano. Bo mira un misa, simplemente un misa, ta un tèmpel, ta un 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 filosofia di un kurpa di hende. Ta nos no sa, nos mira kemper de toren ai si, pero nos no nos no ta relata kiko e kosnan meni e falta di informashon. Anto bo sa ta mi deseo inmenso paso Kòrsou ta un isla masha spesial, masha masha grandi mes. Kòrsou ta pone riba un ángulo astral masha inmenso ku nos no ta atendé manera debe ser, a lo menos den mi opinion humilde, y si nos por yega na comprende e realidad hasta lo mi ke bisa extraterrestrial y nos como hende su su existencia hopi cos lo bini na cla. E aña aki nos ta den un aña 2012 cu ta relata masha hopi tin masha hopi comentario, masha hopi pensamento, masha hopi intercambio. Cual sea cual banda bo ke bay, cual banda bo ke pensa, e realidad ta cu ta un momento pa nos sinta pensa si. Ta un momento pa nos sinta pensa kico e composicion di e globulo terraculo cu nos ta biba riba dje aki en comparacion cu henter e camin di lechi cu nos ta pertenece na dje. Meni, tende bon cu mi ta bisa, e globulo terraculo, mundo esna chikito, pasobra nos mundo ta un dje planetanan mas chikito compara cu esnan mas grandi, ma dentro di e totalidad aki ta riba esun posiblemente un di esnan mas chikito ki ta riba tin ser humano ta biba. Epa, warda, nos no sa kico tin riba e otronan. Ainda. Ke men di, komo afan, komo mucha mi ker a bira kantante, enton mi ta kòrda kla kla e tempu ei ta ta Hotel Americana ta tin riba Brionplein, Anto na Rif tabata of na of na Parasasa tabata tin hotel Piscadera chikito asina aki. Anto Pascual mi defunto papa puntra mi un dia, Mi yu pero pa kita ki afan pa bo bira kantante? Tonda mi yu ke be kanta? Na Campo Alegre? Nos ta hari ma e ta den ta den un konsepto masha simpel mes ta mutra mi kita bo merkado. Mi di kuné pero no ta kantante mi ke bira, mi ke bira un komunikador. Di komunikador ta di ke bo ta papiando? Pero awe bo subi internet bo ta e palabra komunikador definí. Mi ke era komuniká. Probablemente esaki ta bin pa motibu papai su su ya su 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 afinashon ke ta tin ku partido. Den e kaso aki mi ta menshoná no pasobra mi ta hasi propaganda. Mi por bisa e Partido Nashonal pasobra ta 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 tur hende na Kòrsou sa. Ma mi ta bisa den e e e diskushonnan ku ta tin na kas over pa un mihó Kòrsou, Kòrsou promé. Kòrsou riba tur kos etcetera etcetera ma lanta ku e e e e e e e e komo ta bisa e call e yamada ei ku mester mester ala Kanta Kòrsou. mester alabá pueblo mester alabá pueblo mester alabá mester gradisí. Si mi pregunta na bo ta awor un kanto na Kòrsou kiko ta nifiká pa abo komo tur e kosnan ku bo ta kon abo ta Mire. Pasá no ta koe broma, pero tantu aña pasá ku m'a sugerí e idea aki riba e tereno kultural e tempu ei m'a haña un un reakshon negativo ku no tin tempu pa e kos ei. Ma awe ku e aserkamentu aki, ku e motivashon a aserká mi, mi ta bisa ku nos tin ku stòp di kana atras. Nos tin ku kuminsá pensa den nos hendenan. No ami komo ser traiso, komo abo tambe. E ideanan ku bo tambe tin tambe ta valuabel riba e pais aki. Kaminda ku nos no kere ku ta únikamente ta di Juancito Trucupey of di Chucho Lagaren of di Juan Bimba etcetera e pensamentunan tin ku bin. No, nos tur su pensamentunan huntu den un forma desente, den un forma di kompartimentu, den un forma di selebrashon, nos tur tin ku trese nan huntu na benefisio di e pais ku nos ta yama Kòrsou. Nos ta selebrá por ehèmpel Seú, pero ke bunita ta si nos kuminsá selebrá Seú den kaya di loke Isla a produsí, loke bankonan a produsí, loke etcetera. Pasobra mi sigur ku un pòpchi plèstik si no ta no ta no ta no ta yuda e mucha chikitu ku ta nanse, ku ta krese i bo ta instruié ku si e ke tin kosecha e mester planta. Pasobra ki ora nos ta kuminsá planta? Un simpel kos, laga nos ban kuminsá planta, kuminsá planta, kuminsá kuminsá landbouw. Departamento di Landbouw kore parti den tur bario, den tur kas duna nan ki, Señora ke bo ke planta? Ami ke planta mango. Ata un pali mango, dos pali mango. Anto ora tempi mango yega, kuantu pali mango tin na Kòrsou? Lo mi tin hopi pali mango. Ke mende bes di mi tin ku traha un tereno asina grandi, planta tur na mango, mi ta pasa den bario bisa kuantu abo tin tantu liber, tantu kilo, fi luna nos ta regla òf loke sea e kondishonnan ta bibira. Ma. En bes di e palu e mangonan para n'e palunan putri, kai abou. Bestia ta kome nan. Anto mientras tanto ku mango ta un fruta ku tin antioksidante masha bon mes den dje. Anto e no ta benefisio di nos lugá. Pero nos ta kome otro tipo di kumindanan ku si ta ku ta danino pa nos salú, manera nos tur sa. Ke mi ta bai den detaye pasobra mi ta papiando di. Fast food. Ta bo ta bisa pero tur realidat. Awor. Simplemente un kadushi ta un kuminda sagrado, un kaminda sagrado yená ku mashopi mineral, ku yená ku heru, mi ke mendi ku bo no ta imaginá bo. Pero nos hendenan di ántes tabata kome pa motibu di mester. Nos awendia ta bente un banda pasobra ta un kos pèkè pèkè, ta fisa, ta kiko, ma e ta mas saludabel ku kome palabra ku bisa ori. Fast food. Ate palabra. Pero kon e fast food ta bai? E e mama of e tata of e famia tin e yu, anto E nan purá ta di traha berdad. ate palabra, e purá, e ko purá, purá, purá. Ora antes bo ta mira un homber riba un riba un buriku ta bai, anto ta bisa mi no tin ni un purá no. Nos tabata ariba, pasobra nos tabata skouta vuum bai bai dal kibra. E homber yega trankil. Hasi su kos, subi buriku bai bek. Nos ta tur na pia kibrá den laria paso nos ta ta purá, sòpi purá, sali salu. Nos pais Kòrsou. Nos no ta para ketu un ratu, laga nos ban tur ban un pi huntu, kual sea ken ta gobièrnu na mando. Cual sea ken ta esun cu tin e responsabilidad maximo politico pa nos bin hunto bisa bo sa mi tin un par di stoel, mi tin un par di mesa, mi tin un par di kico, mi tin un par di ban pone nan hunto. No, fe ora nos sali, fe ora nos sali nos ta bisa cu nos ta fout. Osea, bo a menciona un cos importante, e mester sali for den curason. Bo ta haña cu nos ta falta tambe den nos comunicacion Pasobra nos no sa ken nos ta. E comunicacion cu medianan moderno. En awor aki nan mes, nos ta den dia, pero bo a pidi universo sirbi como spotlight riba bo. Correcto, mi ta mira e kla kla. E luz ta kai riba bo. Mi ta sinti e kla kla. Nada no ta sosode por nada. Correcto el bini. Nos tin di bai na cosnan nobo. E grabacionnan di core yega, filma aki, Ma nos ta filma por ya. rato rora. Nos no ta gusta, nos no ta gusta, bo ta traha un cancion, antes mi tambe traha un cancion, raga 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 pura pura. Awe cu mi tende nan mi ta bisa, Awo abo ku ta skucha no ta no ta nota, pero ami ku a sika na bai bisa e esei lo mas e otro. Dia mi a kuminsá pinta nobo nobo, mi ta tala liña despues mi wou siña warda un ratu, warda un ratu. Mata manera ta bisa la eksperensia hase la hase hase la vida. Anyway, tin masha hopi, masha hopi proverbionan diferente den oefening, Bart Kunst mi bisa un. Meni ta segun bo ta bai, bo ta, bo ta regla e kosnan. Bo no ta regla e kosnan den drumi lanta. E yu no ta nase un homber grandi hecho y derecho. E tin ku gatia, e tin ku dal abou, e tin ku kap su kabes, e tin ku kòrta pia, e tin ku kome korobé, e tin ku bebe kos. Te ora e bira grandi, anto yu ta siña madurá. Bisa, sa, papia, etcetera, etcetera. E no ta bai ni un, dos, tres. Nos, nos, nos ke drecha Kòrsou awor aki. Ma kuantu tempu a dura ku nos a sali for di e proporshon? Ora bo papia esaki aki, tur hende ta haña bo pastor, tur hende ta haña, ame, ame ta papia muchu hopi, ame, ame ta esaki, pero ta un bèrdat. Atame ki ata awey, atame ki ata awey. Awor un kos klave, bo tin yen amigu, kompositor, kantante. Lo bo ta welen pa su apelashon na nan pa nan join den un kanto na Kòrsou? No unu so, mi ke bende, mi ta mira kon chamba mi aki pasobra chamba tambe ta den dje no. Klaru, mi ke hasi un apelashon na henter pueblo pa bo bisa, pasobra promé ku mi bisa di kanto na Kòrsou, esnan ku konosé mi bon sa kuantu bia mi papia di tumba. Tumba mester ta un kos ku nos ta prepará na kas. Pasobra ta na kas nos ta toka gitara, kanta tumba, djagara, djigara, djigara, djigara. Awor e tumba para bira ku bo no tin un, ku bo no ta un kantante ekis di di fama, bo no por kant'é. Si bo no tin un banda, bo no por kant'é. Si bo no tin un areglista den no no pero desei ta tumba. Tumba ta un kos kasera, ta un kos. Pues mas ta un kos ku ta instrumental, ku ta un kos ku ta na aña binti na aki òf despues alrededor no binti mas leu trinta i piko na aki e prome e prome tumba a haña palabra un historia largu no esei ta e kaso aki ma ta segun esaki tumba krese tumba ta un kos ku ta serenata un hende pudiente tabata paga un musiko skibi un tumba pa e duna un serenata kuné ku ta un kos instrumental mi ta ripití. E tumba krese awor pa motibu dje realidat ku nos tabata usa músika ajeno pa guia nos karnaval. Dado momento el a bini den e karnaval, anto p'esei menshoná nòmber a Cesar lo ke es de Cesar y a Dios lo ke es de Dios, Omalio Merian a sali proponé pa hasi tumba e marcha pa karnaval. Pero nos mester a yam'é marcha pa karnaval. Nos a yam'é tumba. Awor ku nos tin ochenta aña ku tumba, bo bisto bo tin un averahe di shen tumba pa aña, ochenta ta kuarenta i piko mi ke sa zoiets. Pero bo konta be shen, bo ku averahe be shen, pasobra e promé añanan ta ta 165 ku 175 tumba ta ta tin, mi ta kòrda. P'esei el a bai den tres kuater dia. Nos tin un baul konté be be kantidat ke mende bisa bisa kuarenta i piko aña be shen ke mende bo tin un 4000 tumba di karnaval òf pa karnaval hinká den un baul anto bo no basa nada kuné pasobra bo tin ku wara karnaval bin pa bo tok'é pero esun ku nan toka 40 aña pasá bo no tende mas pero e tumba di 40 aña pasá si Dalia un ta mi Dalia òf di Mil aña pasá, te ainda mi kanta kon su mama ta mi suegra. Ai sa kaba oki di nos a sali paranda ku te dia djawe ku mi kant'é tur hende sa di ki mi ta kanta, pero ku mi bai kanta. Bashe e balon bigili. Ba ta kuantu hende ta kòrda? Pa mi bisa, pa mi duna un ehèmpel, no. Awor einan ta bin mi pregunta ku un kanto pa Kòrsou ta sali di e kurason pa Kòrsou. Ta nifiká eigentlik tur ku partisipá ta ganador. Tur hende, pasobra Kòrsou, Kòrsou ta ganador. Kon nos ta evitá pa ta un kompetensha? Nos, no, no, pero kompetensia ta sano, Tico. Kòrda bon mi ke men di ku bo mira hendenan den futbòl ántes, wak kon kon e kompetensia di futbòl ta ta. Kompetensia di partido polítiko nan mes di ántes. Mi ke men di bo ta tin tur e e mofa, tur e e e chèrchè di otro, etsetera. Ma, ma, ma Ta parti. Ta parti. Nos no mester tin miedu di kompetensia. Nos mester tin miedu di dekadensia. Nos tin di evitá si ku tur e kantonan aki ta kai den un baul. No, e no ta kai den un baul na momentu ku e pueblo den su totalidat komprondé e realidat ku e ta kanta su mes. Ta mi mes mi ta kanta. Ki meni, mi a kanta pa un konferensha grandi di hapones na Aruba, anto e manager di hotel el a buska un otro kantante, anto e kantante no ta por a bin. Anto nan di ku ne buska Seth Wright. Anto el a yama mi, mi a bai Aruba pasobra ke papia ku mi promé. So e no ke tin problema pasobra ke pichi e e haponesnan kanta bon. Mi a bai e di ku mi, Kibo ta be kanta pa e haponesnan? Mi di ku ne na papiamentu. E di mi, Komo ku mi na papiamentu? Anto komo ta e papiamentu? Mi di, Wak bo ta wak ku nan ta komprendé. Kiko, te dia djawe mi tin e karta di hendenan di Hapon, e poki ta un kopi me, binti piko aña pasá, di Hapon ku ta bisa mi, How beautiful your language, still we remember Duki, Duchi, Dushi. So mi a siña bisa, Mi, mi ta, mi ta ama bo, mi ta, mi ta stima bo. Ke meni, ma ho, paki mi tin ku bisa I love you, of ik hou van jou, of yo te quiero? Dikon ta mi kesun di mi? Ke meni, e realidat, di mas mi perkurá pa mi mes, mas mihó ami ta bira. Ora mi primintí mi mes ku mi ta bringa pa mi no papia palabra malu, ta mihó ora mi bringa mi ke kita mania, mi ke kita bisio, mi ke kita kiko, mi ke kita kiko, ta ami ta bira mihó. I ora mi bira mihó no, abo ta bira mihó. Dikon pasobra mi ta un, por bisa un un trampolin pa abo, un ehèmpel pa abo. Di unda mi a papiamentu? Ta dor di ehèmpelnan ku nan a laga atras. Di unda nos a tumba? Dor di ehèmpelnan ku nan a laga atras. Kantu pa pais Kòrsou ta un kos nobo. Ke meni kantu pa pais Kòrsou ta un realidat ku si bo no kanta bo pais bo no tin forsa. Kòrda bon si mi ta bai duna un anekdota masha fásil. Ora nos ta mira beisbòl nos ta mira ku den shete inning na Merka nan ta para espesialmente den e tempu despues di diesun di sèptèmber nan ta kanta. America, America, da di du de da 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 ra ra ra. Pero no ta himno americano, pero ta un cancion nation song. Nos tin cu canta cancionnan Cu ta mara nos. Cu ta mara nos. Cu ta mara nos sintimento. Pa ta bo se con di como ta haci mi pregunta. Mi obo mi sinti kinan mi sinti. No, pasobra bo sa con con mi ta loco cu e cantica riba tur e mazurkanan pero bin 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 pa mi ta e ta e prueba con propuestanan di yunan di tera na politiconan y gobernantenan pa ban haci nation building cu nan ninga esun cu ta talentoso y cu por skibi den curason ta percura sin nan ka bay den olvido pa e Mantene nan, mantene nan mantene nation building na bida, riba su so na bida. y den canto pa pa Corsou Si. nos ta spera cu tin mas cu nos sigui. Si, y nos no mester skibi cancion na pais simplemente pasobra mi por skibi, pasobra mi tin un melodia den ta mi tararararara, mi tin un isla masha bunita, ta pasobra e cos a bin mi tin cu canta, podise mi tin cu canta mi sa kico, mi tin cu canta di cacho, di pushi, di. Di cabrito cu tambe ta pertenece na mi. Ta pasobra Tico o Setray ta canta, Mira estatua di Brion para na awa sa na Caciques cuando mi tambe tin cu be canta estatua di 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 mi sa ken di Juancito Trucupey. Of copia modelnan di tapa mi cadaver. Exactamente, exactamente e originalidad ta masha importante e e e e ser cu me Ku ke òf ku mester ta nato ta pa motibu ku e tin balor. Ke men ora mi ta bai depende, anto ora bo ña bo ku e lokal bo ta bisa, bo ta bia bo ta bai imitá E ritmonan, Formula bieu. e ritmonan ajeno ku tin nos tantu dominá, ku no ta di nos, ku nos no ta komprendé, ku ora nos ta kanta un melodia tambe, un otro kos, bo ta pèrta e palabranan pa bo alkansá. Mi ta llama Santa Racena, pasobra mi ke buta e palabra den. Wak, nos pueblo, nos sosiedat ta un sosiedat chikitu, pero no ta pasobra ta un sosiedat chikitu nos nos tin ku neglishá e ser ku nos ta, nos tin ku menospresiá e balor ku nos tin. Al kontrario, awe mas komo un hòmber bieu, bo bisa bieu, tur hende ta bisa, bieu, bieu, bieu ta kaminda, no bèrdat, bieu nos ta bira, nos ta bira grandi, nos ta chikitu nos ta bira grandi, edat ta subi, mas bo ta pensa. Bo ta mira ku si antes bo ta ta kere haña un sapatu, anto bo ke kumpra un un Florsheim. Bo ke bo mira ku un simpel sandalia ta laga bo kana masha bon mes. Ke meni e realidatnan ei ta realidatnan ku mi ta haña ku honestamente mi ta haña ku nos mester kompartí ku otro. Nos mester por kompartí kompartí e realidat. Por ehempel ku mene Pater Brenneker ta un un homber esensial den mi bida. Hopi hende no sa, hopi hende ta mira Alice Juliana ku mi su relashon, nan ta kere ku ta pa base di e parti artístiko nos a bira amigu. Mi ta bisa no, mi ta ta mucha di diestres aña i algu, mi a konosé Pater Brenneker na Montecristo, kaminda mi ta tin un tanta grandi, mi wela tabata bai ku mi e tempu Alzheimer. Ta Montecristo bo tin bende. Anto dor di esaki mi wela no ta ke pa mi bai den ora mi kompañero ta bai kuné ku bus ta bai mi ta bisa mi no ke pa drenta aki den pasobra mi ke nunka por biki den so mi ta para pafó. Anto pater Brenda ku riega na e waya anto ta bisa mi ki bo ta hasi aki afó? Ki bo ta hasi aki afó? Ta pone mi sinta den su den su kas chikitu segun tempu a krea relashon ora el a kuminsá ta bai mondi òf ta bayendo mondi kaba ta bisa mi bo ke ban ami ta pasa buska bo. Anto einan bo ta pa Ellis Juliana. Ke mende historia di e realidat di Sambumbo p'esei riba poeta kanta mi ta kanta. Tambe ta un genre masha masha increiblemente complica pero bon produci. Con con mi ta keda puntra con. No no ta con bo tin mes tin ku mi ta kere e palabra sagrado ta Dios. Mi ta kere bo pidi bo ta haña, bo bati na porta nan ta abri pa bo, bo resa bo ta risibí. Palabranan bíbliko ku filosófiko ku ta ei pa años. Ma nos a, bo sa den nos desaroyo nos a bini riba otro, bo sa konvulshon ei a pone nos, e palabra no ta bon pordoná mi, mi no ta pretendé nada, pero falta di liderato tambe riba e kampo ki a laga nos. Bai fe otro en bes di trese nos otro pasobra nos ta lanta ke pensamentu ku Kòrsou ta diende pretu koe no ta bèrdat. Nos mester sa fe unda nos ta bin. Nos mester duna balor na e realidat dje indjan. Nos mester duna balor. Nan promé mi ta kere, mi ta konbensí ku den indjan ke hudiu nan a. Nan si ku ta ku ta mas bisa sientífiko ku ta traha ku strea, ku luna, ku kometanan a duna e balor astral, e posishon geográfiko ku e isla aki tin i a us'é. Mi ta sigur ku den nos den nos den nos tera tin kosnan pa eskavá. Ku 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 ya nos ta kere ku na Kòrsou pasobra nos tur ken e piramide ku oro pero pode ser tin oro pode ser tin kos mas mas profundo pero ken ta pensa pa eskavá nun kaminda mi ta bai ku bo banda abou mi ta òf den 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 sentro mes na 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 mi ta para ku bo na otro banda mustra bo un seru bisa e kos di bo nan e parse un un piramide e parse manera ku tin un tèmpel abou ma. Nos ta siña ku we zijn domme mensen, nos ta atrasá, nos no ta sirbi. Ainke kos ta den nos den huki pa pa un manipulashon, pa manipulá nos. Bo nos ta liberá, nos ta nos a yega dies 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 dies. Enton nos tin ku habri e porta ku e bentananan, anto mi tin ku risibí e yu di banda abou, e yu di banda ariba, e yu di punda, mi tin ku risibí tur huntu. Mi por keda tene nan. No, di banda abou ta banda abou, banda riba ta banda riba, punda ta punda. Ta bèrdat, ta un Kòrsou tin un solo Kòrsou. Anto ora nos koba, nos ta pensa por ehèmpel, kontesta pa dikon Caracas bai ku karentèna gebou, tin e parti kurashon, hefe indio ta bin landa einan, a resultá awor. Ta e zeewier ta e poder curativo. Ya. No sabi esey? No, no, pero nos, pero pasobra siña nos, ay cu cos ta fis. Awor bo, nos a siña nos cu africano ta preto, of preto, su color ta otro for di nos, anto p'esey e no ta, e no ta di balor. Ki meni nos a lanta con, completamente confundi. Ki meni nos mester laga los. Nos tin tumba ta canta los laga bay, pero nos tin yen coy laga los. Laga los. Laga los di ta mente chikí. Bo sa mi tin un pregunta masha kla. Na ora mi harma mi programa, anto mi hinka e muziek, mi kompañ'é p'e imágen, anto awa basha fen mi wowo, mi sa ke ta bon di focus. Ora bo hinka e palabranan, bo a skohe e ritmo, anto No, bo no skohe ritmo, normal, perdon mi no kontestá bo esei tambe ainda. Ora bo trae Mi ke sugerí, mi ke sugerí tur kompositor, tur, por esempel papia di eskritor Fejor bo bisa, bo mester skibi e teksto promé, bo mester skibi e storyboard, e historia bo tin ku skibié promé, anto ora e muzik ta bin di su mes. Anto esei mi ke tende di bo, ora ora bo a drumi lanta e teksto ta bon, e muzik a kana, anto bo a kant'é. E promé bia, kiko ta e sintimentu di euforia ku bo tin na e momento einan? Anto pa bo keda mantené, grab'é i proyekt'é pa nos tambe sintié. Mi ta kere ta bin pa e dedikashon, mi ta kere ta bin na e e kiko unda bo ke bai ke kos. Si bo ta skibi poesia den kas òf bo ta pinta den kas pa bo mes etsetera etsetera etsetera, e tin un otro balor ku ora bo ke bira un komunikador. Pero bo ta sinti esi, pasobra bo tin e mensahe. Mi no sa, mi no sa, pasobra mi konosé hopi hende ku no ke pa nuende sa di nan obranan. I nan tin hopi. Nan ta hasié simplemente pasobra nan tin e bendishon ei. Ma e realidat ta ku tur bendishon ku bo tin ku ta di ekspreshon ta pa bo saka afó, no ta pa bo tene paden. Ke mende sin ke diskutí, ni mi ke bisa nun djende nei nada manera den nos diskushon nos ta tin. Bo no por ta, bo no por ta mantene mi sentimentu paden. Ke mende mi tin hamber, anto mi no ta bisa bo, Tico, bo ta kere mi pon e pida pan? No, mi no ta bisa Tico paso tende bo no. Asina ke siña mi, siña nos pensa. No pidi Tico paso Dios sa Tico ta rabia ku bo. Dios sa Tico ta zundra bo. Dios sa Tico ta kobra bo. Dios sa Tico ta rabia. Kaba pa Tico lo ta un placer pena bo pida pan, pero Tico no sa ku bo tin hamber. Tico no sa ku bo ta den, bo, bo, bo tin e nesesidat di, di ta alimentá. Kmeni, nos ta traha bareranan, asina nos traha bareranan falsu entre mi ku bo ku otro, ku no ta bèrdat, ku no ta eksistí. I nos mester kita e bareranan aki. Nos a bira pais Kòrsou i nos mester sirbi e propósito ei. No ta kos ku ta polítiko a bringa p'e, ta mandatonan universal. Ta mandatonan di Dios. P'esei nos por a para bira tal i otro no a bira. Pasobra otro no ta kla p'esei. No ta kuestion ku nos mester ta kla pa kuantu sèn nos tin den nos saku. No. Aki riba nan, e parti aki. Si akinan di mi ta bon, mi salú ta bon, tur mi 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 hasi i laga hasi ta bon. Ma si esei no ta bon. No ta hasi diferensia. Ku via di kanshon nos por mehorá nos pensamentu, hasi diferensia. Kualkier kanshon, kualkier kanshon komersial versus kanshonnan Un bia mas tiko no rabia? Kese mi ta buskando e splikashon di for dje populismo pa e kanshonnan edifikante, purifikante di nos komo individuo den e nashon Kòrsou. Mi no, mi, mi, mi ta kere, mira, mi ta kere ku e, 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 e realidat di pais Kòrsou ta bin for di un masa, no ta un grupito. Ke mende laga nos no kere ku nos isla, nos pueblo ta di un grupito. Nos pueblo ta di un masa. Pa nos bendishon, suerte òf destino, nos tin asina tantu influensha ageno den dje. Mante. Influencia ageno ta determina. Mi ta duna un ehempel. Si mi, si mi ta mericano, biba na Merca, anto, anto ma, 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 ma scucha di Santo Domingo, anto m'a dicidi di cumpra, pa mi, pa mi usa un nomber, tende, no comprende mi malo. Pa mi usa un nòmber m'a tende di Repúblika Dominikana, anto m'a kumpra un pasashi mi bai Repúblika Dominikana. Mi a Repúblika Dominikana, anto ayanan nan a ofresé mi ku mi ke ku mi ke kome kuminda natural. Mi di nan si no, mi kome kuminda natural, mi di nan kita kuminda krioyo? Aros ku habichuela, ehèmpel bon. Ok, mi ke aros ku habichuela. Mi a pasa masha bon mes den e lugá, so ta esei mi a kome, ta esei e mi a keda kòrda kon bon nan a trata mi, nan a trata mi, etcetera. Si, ta bon, ta bon dushi, ta bon. E chamba ta den entrevista kinan. Si, men mi a bai Merka bèk. Despues tempu mi ta tende di e pais Curaçao. Ah, mi ke bisa algo acerca ke mi ora mi ta taya nan mi a tende bachata, mi a baila bachata, mi a baila merengue na Republica Dominicana. Mi come habichuela. Ora mi ta na New York bek, mi ta tende di e pais Curaçao. Mi bisa, oh, interesante, mi ta bula bin Curaçao. Ora mi a Curaçao ku mi ami ku habichuela, ku bachata, ku merengue, mi tin tur derecho di puntra pa ta unda mi a bini. Anto esaki ta mi punto, mi ke krea un diskushon, ma si krea un diskushon ta sano, pasobra mi ke punta si ta mi tin mi kòne original si no, pero awor si ami mes ta tir'é afó, si mi mes a ser siñá pa menospresiá loke ta di mi, ya. Esei ta pone mi kòrda dia nos ta den turismo, nos a konvensé un grupo di agente di biahe merikano pa no bai Mexico. Na bin Kòrsou riba e promé anochi naña mariachi no mexicano pretu pretu paso den nan konsepto mi ta bisa pretu paso e ta chokante anto nan saka revolver tira dau dau anto ta un grupo ku a bin for di Bronx morto spantaya nan ta ta paso nos ta lubida den komunika ku nos ta komunikando kosnan ku ta krea impreshonnan dudoso serka otro hende. Ku Ke si nos. despues, ku pa despues bo bai fall back kontra nos. Korekto di. Meni ta, ke meni e e e pur e e realidat di puresa di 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 ta nato ta yega serka nos ora nos ta usa kosnan di nos mes, ora nos ta nos mes. P'esei mi ta bolbe ripití bo manera mi bisa bo ora mi kontaba anekdota di e e e e e konsierto na Aruba. Japones ta kanta na papiamentu dikon? Pasobra si mi bai papia ingles ku nan to ta hendenan studioso, ta paisnan mas grandi ku nos. Ora mi ta papia ingles mi bisa un palabra robes e ora mi ta keda wak ku nan mi dikon mi ta papia ingles? Mi ta papia ingles malu pero mi papia papiamentu hey mi ta rei den kas paso e mi konosé kos ei esta bunita no esta bon no etcetera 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 nos rikesa Di nos mes, nos mester eksplot'é, nos mester eksport'é, nos mester promov'é. Pensa promé bo papia papiamentu, prosegui papiando parabola presioso, promové pais papiando papiamentu, primi pusha perta persistí perseverá, papié papié papiamentu perfecto, papié papié papiamentu perfecto, promové praktiké etcetera etcetera. Tur hende ta kòrda di tumba i to. Tur bo liña kòrá a bai bèk na papiamentu, nos rais. I proyectá pafó ku ta un kanto bestial pa Kòrsou. Ketu bai, ketu bai. E kanto, e kanto, e kanto pa pais Kòrsou, de facto nos mester konsider'é ku hopi rèspèt, mas profundo, mas elevá ku e realidat di tumba. Kanto di pais Kòrsou, mi yamada na tur kompositor, na tur eskritor, na tur areglista pa ban selebrá, no pasobra e ta dediká na mi, pasobra e dia e pensamentu aki bin riba mesa ku mi a proponé, e tabata, e ta i lo ta dediká na e realidat di kanto na pais, kanto na elevashon di nos mes, promoshon di nos mes. Ke men di mi yamada na bosnan tur, amigu, koleganan ta pa ban kanta nos pais den e den e lus, e lus divino, den lus kla, den lus elevá, den lus limpi i i i ku esaki nos lo kontribuí nos komo e parti den e disiplina di di komunikashon sosial. Di músika, di letra, di melodia, di areglo, etc. Nos lo kontribuí na apertura den nos lidernan polítiko, sosial, kultural, etc. Etc. Kanto pa pais Kòrsou e aña aki tur otro aña i den pasado tur tempu mester ta dediká na elevashon di nos kada un. Ki ora nos tende un dje kanshon ei nos mester por sinti nos halagá. Kon nos ta kanta nos mes. Ata mi no ta ta sek oí. Ata bo mira ke el a bin ku un par di kos ku mi skucha. I no e bringamentu ken ta toka mas duru, ken ta kanta mas mas bai mas mas haltu, ken ta kanta mas bunito. No, e kurason, e kurason, el kuoro, e kurason di nos mes mester bati. Esei mester mantené nos tur aña huntu. Mira e paisnan grandi, dikon Tin hopi pais ku no ta bai guera maske kuantu diferensha di opinion nan tin den e nashon. Pa motibu nan tin e pueblo, e indosinkrásia, e komunikashon sosial ta uní, e ta mará, e ta pegá den nan benanan. Asina di nos tambe mester ta i no lòs. Tambe un kos tiko una bes bo ta papia ku mi dje kon esaki ta bira riba. Nos mester kuminsá na. Aseptá ku nos tin un nòmber so. Nos no por ta na, por ehèmpel, nos ta e nòmber di Curacao, anto a pon'é ku un sedia boi dje. En realidat sedia a bai fe moda masha hopi años atras. Ke mende no tin sedia mas. Awor kon bo ta tende un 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 dominikano òf un un benesolano òf ta ta yama nos pueblo Curacao. Ora nos tend'é e ta choca nos, pero ta pa motibu dje se dia, pasobra e no conoce se dia. Anto den e coy ta un ta un cay mester ta. I meni nos mester cuminsa baman pensa kico nos pais su nomber ta. Un tempo Malan ta sugeri pensa i te ainda mi ta kere den dje cu ta debí n'e para. Dikon mi ta bisa debí n'e para? Aunke ku sabínan sientífikonan internashonal no ta haña, nan ta kompartí e realidat ei paso ekis motibu, motibunan polítiko internashonal. Ma mi ta splika un kos, e para Curacao skibí C-U-R-A-S-S-O-W ta un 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 pa un habitat di para ku a biba riba e kosta norte di Sur i di Sentro Amerika. Nos ta riba e kosta norte di Sur Amerika. Ta un para ku a ku a biba riba riba plano, riba serunan plano. Curacao ta un para na yamá na Colombia chachalaka, na Venezuela simpel ave. Ora nos sali pafó di haf di Kòrsou bo bai Ba ban derechi, bo ta haña Isla de los Aves, bo bai na man robes, bo ta haña Isla de los Aves. Ke men di pensa bon, no? Mi ke men di ta ta mi so ta papia kinan sinta, no? Ke men di bo Guams, Guams tambe ta Cura, Guams tambe ta para Curaçao, Guams, Guamo, Seriwama. Nos a ser lantá Krea ku e historia oral ku ta pupu di para na Newport tabata koba ku tabata ta sirbi komo bono pa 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 fertilisá tera ku esaki a keda eksportá pa paisnan afó. Ora bo papia kon aki hopi hende ta kore hala sera paso. So nos ta será pa ban eksplorá no. Imaginá bo loke e historia ora e historia oral no sali di su mes. Un kos ku nan ta konta di Kompa Nanzi ku a bin di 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 Afrika riba nos ku nos a aseptá sin mas. I ku meni ta ta un kos di nos mes. Seriwama. Kiko men seriwama? Nos ta si nos kana bai si nos bai studia profundisá nos ta yega na e para Curaçao. Dikon no? E para Curaçao tabata un para asina grandi ku ora bo bai bai Parke Nashonal, bai Parke Tropikal, bo ta mira Curaçao. Ma nos no sa. Nos, e lokual mi ta papia aki, mi ta topa asina tantu hende mi ta bisa nan di e para Curaçao, nan bisa mi, no, no tin e para ei. Pero bai mira no. Pasobra ora bo mira ei bo ta bisa, no, kon robes ku ei tan tin para ku yami ku ei. Pasobra nos no sa, no siña nos. Nos no siña pa nos mes. Nos ta kere ku no por ta. Nos historia por ta asina riku. Sí! Nos historia ta mas mas riku ku nos por imaginá nos mes. Ami ta kombensí di ku e indjan di e sosiedat Kurasao ku tambe biba aki riba ku tambe nos nos sa dje historia di e indjan i e kasike di Kurasao ku ta ta riba e isla aki. Pasobra nos a ser lantá ku ta Arawak, pero Arawak ta ta henter e region. Men di dado momento studiando indjannan di nos di nos region mi tin ku manda un saludo sinsero pa La Duquesa na Venezuela kaminda m'a bishita den un selebrashon di Las Turas, selebrashon di indjana. Nan bira indjana riba kabai ku nan fer nan nan pluma den nan kabes. Masha gewoon mes meskos ku indjan ku malanta ain. Mi mira nan interkambiá ku ningun un bolívar, ningun sèn. Ta interkambiá nan ke interkambiá baka ku berdura ku frutas esaki ku otro. Un ehèmpel masha masha riku mes pende biba. Mira, meni. Den esaki, den e studio aki mi a bin diskubrí e palabra lukunukairi. So lukunukairi ta nifiká hòmber di isla, hòmber di isla den Arawak. Anto p'esei awor ki mi ke, mi ta kere ku nos ta yegando na klausura di e entrevista aki, lo mi kier a bisa den mi promé buki di di poesia na papiamentu mi ta clausura e buki ku e e poesia Lukunu Kairi Curaçao ku ta un kanto na e realidat Curaçao. Lukunu ta hòmber, Kairi ta di isla, anto Curaçao, nos skibi Curaçao skibi manera para, C-U-R-A-S-S-O-A, anto mi a bisa. Ma kanta, Lukunu, lukunu kairi, lukunu kairi, Curaçao, lukunu, lukunu kairi. Lukunuh kairi Curaçao Curaçao. Curason na bo servishi antoho Un amor me te gusta y satura bo mas Sinti e calor di sentimento Y carga seca otro e bon ehempelnan Mi bon amigunan sa abandona mi Nan ta mi instrumento diario di trabou Nan forsa cu beyesa ta mi sabiduria Mi ta comparti mi mundu cu abo y cu nan. Kurason na bo servisi i antoho. Duna bo mes e gusto i satura bo mas. Sinti e kalor di sentimentu i planta seka otro e bon ehèmpelnan. Mi bon amigunan sa bandoná mi. Nan ta mi instrumento diario di trabou. Nan forsa ku beyesa ta mi sabiduria. Mi ta kompartí mi mundu ku abo i ku nan.